Khulumbai. Chwng tini oro Bisramganj, Bisramganj Multipurpose Hall o chwng tini oro Amtoli Gulagati ni wngwi ADC constituency wise chwng oro kwtal khe YTF ni block committee chini 26 ta VG no khopjagwi oro tini kwtal khe chini je plenary session paimani yagulo je chini bubagra chwngno direction rwmani abo chwng tabuk tini oro kwtal khe chwng oro reformation khaikha, chwng list mankha. Prai almost chini ADC constituency 28, 28 ta tongmani jagao almost like chwng tini bai 13 ta hai chwng mankha, chini list sok phaikha. Bwskango omo hai kheno chini movement ni bagwi bo chwng toyari khai tongo. Chwng aboni bagwi chwng jete dati mansak, chwng phat, jese dati mansak chwng o committee rokno thanani bagwi chwng chesta khai tongo. Hwnkhe bwskango chwng kwbangma jagao tei bad baki je fill up wng tongo, abono fill up wngya tongmani, abono bo chwng fill up khainani chwng tini oro committee khajak 26 ta VC no tini, chwng tini joto ego oroni executive ni VC ni tin jona, char jona ba dui jona khai chwng tini list mankha o jaga. Bo jaga tini chwng panda sini. Tini obo chini panda wngkha chini Chorilam district, YTF bai luajijak, chini Bisramganj Multipurpose Hall.